Kupereka sadaka pomuperekera muntu amene adamwalira mu Chisilamu yajuzu ndizovomerezeka ndithu. Pali hadithi kuchokera kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akhrajahu al-Bukhari. Iye yakufotokoza kuti anna Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu tuwfiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha. Akufotokoza Ibn Abbas kuti Sa'd ibn Ubada mai yake adamwalira pamene iyeyo adali kutali, sadali Madina. Ndiye atamwalira mai yake Sa'd ndikufika kupeza kuti mai yake ayikidwa, adapita kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah. Ndiye Sa'd adamuyankhula mtumiki kuti ewe mtumiki wa Allah, inna ummi tuwfiyat wa ana ghaibun anha. Mai yanga amwalira pamene ineyo ndili kutali ndiwo. Mena amwalira ine ndali kunja kwa Madina. Ayanfa'uha shay'un, kodi chingawathandize iwo china chilichonse in tasaddaqtu bihi anha, nditati ndachipereka ngati sadaka m'malo mwa iwo wangalandire phindu lina lilonse m'manda mwawo? Qala na'am, mtumiki anati inde. Ndiye faqala Sa'di pambuyo pake adati fa inni ushhiduka anna haiti al-mikhrafa, ndithudi ineyo ndikuchitira umboni kuti munda wanga wotchedwa al-mikhraf sadaqatun alaiha, imeneyo ndi sadaka pa iwo amayi angawa. Kusonyeza kuti amamuza mtumiki kuti uchitire umboni zokuti ineyo ndatsindika kuti munda wanga wotchedwa al-mikhraf uperekedwe kukhala sadaka kwa mayi anga. Kusonyeza kuti yemwe adzigwiritsira ntchito munda umenewu, malipiro ake aijeni akugwiritsira ntchito mundawo, ineyo sindidzilandira, malo mwake adzilandira mayi anga. Kusonyeza kuti munthu akonza kupereka sadaka, kaya ndi chovala, kaya ndi ndalama, kaya ndi katundu ngati metaonera apa malo, kaya ndi galimoto, kaya ndi njinga, kakhalenso nyumba kumene munthu akonza kupereka kuti nyumba yadzikhalamo ena ake, ndipo malipiro ake yani thawabu zimene zizi zokhala munthu mnyumba imene mwaulere zidzipita kwa munthu amene adamwalira mbuyo. Tsopano pakati pathu pali nthenda imene timafuna kuti tiyitsutse apa. Sizili zololedwa kuti sadaka imeneyi ikhale ndi tsiku lopatulika limene anthu adziyipereka, yani abanja loferedwa iwo anene kuti pakatha masiku 3 ndi kuti tipereke sadaka, kapena pakatha masiku 7, kapena masiku 10, kapena masiku 40. Izizi ndi zimene zili zosemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama, ndipo ndi bid'a. Choncho mukamva anthu akunena kuti kuli 40 kuli sadaka pakutha pa masiku 40 kaya masiku 10, mungodziwa zoti anthu amenewa akumutsutsa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Komanso mtsutso wina ndionena kuti pali gulu lina la anthu amene akudzitcha kuti ni mashehe, amawakakamiza oferedwa aja kuti aphike chakudya pakatha masiku 3 kaya masiku 7 kaya masiku 10 kaya masiku 40. Ndikumanena kuti ngati sachita zimenezi ndiye kuti omwalirayo adzipeza mavuto. Taona ni mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama sadamuze Sa'di kunena kuti inde panga zimenezo chifukwa mayi yako ndi kuti akupeza mavuto m'mandamo. Mtumiki ananena kuti naam, ndizotheka kuti adzipeza malipiro. Choncho anthu amene amawakakamiza oferedwa kuti aphike chakudya ndiye iwo adzikadyanso kumene kuchako, ndi anthu adyera chabe, akungofuna kuwazunza anthu amene aferedwa awa, kuwaonjezeranso chipsinjo, akudandaula ndi akuwabweretsanso chidandaulo china choti adzidandaula gawo linanso la chakudya. Choncho Chisilamu ndi chipembedzo chimene nzeru za munthu zimene zili zolondola, zimene munthu amabadwa nazo zimagwirizana. Munthu sangamuvutitse yemwe ali pa mavuto kale, malo mwake akuyeneka kuti amuchitire chisoni. So sizili zolondola kuti anthu tizikapitanso pa nyumba ya munthu oferedwa pakatha masiku 3 ndi kukamudyera, kapena masiku 7, kapena masiku 10, kapena masiku 40. Mezo ndi zolakwika. Komanso china, popereka sadaka imeneyi palibe mwambo wa special wina uliwonse. Palibe mwambo wina uliwonse kuti mpaka na anthu auchite kuti apapa tikupereka sadaka kuwaperekera malemu akuti. Palibe mwambo umenewo. Choncho ndi zovomerezeka ndithu inuyo kungopereka ndalama kuti malipiro ake apeze bambo anu kapena mayi anu amene adamwalira, kapena mwana wanu, kapena anti anu, kapena ndani
ankolo anu kapena wina aliyense kuchokera mu gulu la abale anu amene adamwalira ali msilamu amene adalipa at-tauhid zimenezo ndi zovomerezeka wallahu ta'ala a'lam.